Mila, Ojak, lu lihat orang bawa celana kagak? Iya, lihat. Di mana? Di sono, habis jalan dari Tanah Abang. Siapa? Tati. Lu jangan iya ma aja. Iya, Mak. Udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, assalamualaikum, selamat sore Neng Rika. Mau dijemput sekarang? Iya, siap, berangkat. Bang Ojak! Halo? Abang? Halo, abang di mana? Ya, ini abang udah di depan. Abang. Sayang. Iya, abang Tati serius. Iya, abang juga serius. Emang ada apa sih? Celana jeans yang Tati beli di Tanah Abang hilang. Lah kok bisa hilang? Emang lu jemur di mana? Di sini. Ya ngapain lu jemurnya di luar? Ya kan maksud Tati biar cepet kering kena matahari sore. Ya pantas aja hilang, nah lu jemurnya di luar. Kan Tati kira nggak ada yang bakalan ngambil celana murah kayak begitu, Bang. Ya biar kata murah juga baru. Lu dah, lu cari di dalam, abang cari di luar ya. Iya. Bang, Apaan lagi? berdoa dulu. Udah ntar aja dah. Malingnya keburu hilang ntar. Mila, Ojak, lu lihat orang bawa celana kagak? Iya, lihat. Di mana? Di sono, habis jalan dari Tanah Abang. Siapa? Tati. Ngapa lu? 1, 2, 3. Beh, celana Ronon yang jin yang baru hilang. Hilang gimana? Bikin bingung amat tuh bocah ya. Bang Ojak, antar saya yuk. Bentar Pak Sofyan, saya mau nanya. Pak Sofyan lihat Puro Matisna nggak ya? Ya Bang Ojak, kalau saya lihat ngapain juga saya nunggu di sini. Memang ada apa? Saya mau minta tolong bantuin cariin maling celana. Masya Allah. Bang Ojak, berarti kita harus mengadain lagi ronda. Kalau nggak ya akan seperti ini kejadiannya. Pak Sofyan, baru nih. Celana gua ini. Be, ada Be. Celananya Ronon masih ada. Lu ada apaan sih datang-datang ngurusin jemuran? Ih, Babe nggak tahu apa. Kan ada maling jemuran, Be. Mila takut aja kalau kita kemalingan. Waduh, bisa gawat. Jangan-jangan ntar celana gua diembat lagi. Kagak, Be. Kalau celana Babe sih aman. Kan maling sekarang gede-gede, Be. Kalau emang nih baru lo beli, mana bone? Kalau ini emang celana lu, mana buktinya? Buktinya persis yang tadi beli tadi pagi. Tenang, tenang. Kalian jangan saling tuduh. Kita ini tinggal di negara hukum. Semua ada aturannya. Mau ngapain lo? Mau lihat ukurannya diem. Tuh, kan bener. Ukuran gua nih celana gua. Enak aja ini celana gue. Pur. Pur. Celana gua. Purno! Purno, berhenti. Purno. Ih, gua buka nggak? Buka nggak? Buka, buka. Udah. Bang Ojak, nah, mending Bang Ojak sekarang pulang. Pak, tapi Pak, Mau pulang atau saya sentil? Mau ngapain lu? Mas Pur juga sekarang pulang. Tapi kan saya nggak salah, Pak. Mau pulang apa saya? Mau, Pak. Ya, saya pulang sama siapa? Terima kasih kakak. Sama-sama Neng Rika. Neng Rika, kata Ojak ada diskon celana jeans di Tanah Abang. Saya jadi pengen beli. Neng Rika tahu tempatnya? Tahu kakak, teman Rika juga ada yang beli kok. Neng Rika mau nganter saya besok? Mau kakak, tapi katanya diskonnya cuma sampai hari ini aja loh. Astagfirullah. Ketemu bang, Ketemu. di mana? No, dipakai sama si Pur. Yang, abang jalan dulu ya. Ya abang nggak jadi pakai celana jeansnya deh. Udah dah, kagak usah ngomongin masalah celana. Abang kok mau aja sih ngalah sama Mas Pur. Abang bukannya ngalah, abang males ngeributin soal celana. Ya udah kalau gitu Tati aja yang ketemu sama Mas Pur. Tati paksa dia buat ngaku, terus Tati ambil deh celananya. Gimana caranya? Ngaku nggak lo? Dia gak bakalan ngaku. Orang abang tarik celananya dia kagak ngaku. Sampai melorot. Udah, kagak usah ngomongin lagi tuh masalah celana. Ikhlasin aja namanya juga udah hilang. Udah bang jalan ngojek ya. Iya, ya Allah. Semoga celana Bang Ojek yang dipakai nggak hilang. Bunga, kamu berangkat jam berapa? Loh, yang dipanggil itu Bunga. Kok yang keluar Bapak? Bapak mau sarapan kok.